Xyov cov no muaj qab hau dab tsi tuaj nyob tej phab no. Tshiab sab, me tshiab sab. Ua yom, los nce na lawv nyob. Coob zog plaws. Sab tiag tiag na. Tus kub hais ntawd xav tias ua theem ntaiv no kub yom. Lub es dab tsi lub pub nrad ua theem ntaiv os. Ua theem ntaiv mas thaum nqis mas yooj yim. Lom zem tiag tiag. Ces no saum no nyob npaum no na. Ib co Meskas nce saum no. Sab npaum no tso ntub cuag no. Me, haib tshaj tshiab tiag tiag li os neb na. Tib xiam dais tias sab ko taw hauv. Ua li, ua li mas tus nce roob nce pob tsuas lawm pem Nuam Yaj lawm. Sab tiag tiag li, tawm hws lug xwb pab no. Tus pem no mas heev tas tas es ib tug me nyuam nce thiab. Sab tiag tiag, cov no cov Hmoob Meskas nkaus xwb tsis muaj Hmoob Nplog li na. Ib pab yog Hmoob Meskas nkaus xwb, nce roob nce tsis taus li. Tub ntxawg, koj puas ib ib os? Koj ib los? Ua sab tias ib ib ho. Cov niam, cov qawm muab sab tes sib khawm kiag thiab na. Yuav txog na, yuav txog qhov chaw peb mus xoo view na. Haib tiag tiag. Mos Liab, puas sab koj? Hais lus mas, koj puas ib ib os? Txog ces koj phob neb mam lawv qab tuaj na, neb nplej os. Neb tsis tos neb os. Saib dhau lawm. Sab dhau, peb tas tsis nyob qab thaij saib lawm. Tau nce cov nyuaj nyuaj hauv no mas yog cov yooj yim lawm xwb na. Yuav nto roob pob tsuas thiab lawm. Xam naj tawm hws lug xwb. Sab tiag tiag. Ob leeg zaum hauv no thiaj tham mas xaj tiag tiag. Ob txiv tub vam thaij duab mus no. Nkauj tiag tiag li. I don't know. This killed the motorcyclist. Haib tiag tiag. Pais mas. Pom tshaj. Rov qab nqis pais. Nplua thiab ntuj los nag thiab kev nplua thiab. Tub Lis. Tiag tiag. Qhov no mas phem tshaj thiab. Ob txiv tub no khwv tiag tiag, nce roob los rov qab nqis. Khwv tshaj plaws. Tus thaij los nplua mus no yeej xav maj thaij luaj thiab xyov.